Езы Дыгъужь Фӏыцӏэр Хьусен мы къыдэӏэпыкъу ӏэщӏэмыщӏэ къафэрэ уэрэдрэ жиӏэу щӏэ ансамбль щыӏащ абы щыгъуэ, Песни пляски республикэм ейуэ. Абы хагъэхьа, абы хэту уэрэд жиӏэу, абы щыгъуэ ныбжьэгъу къыхуэхъуащ артистхэм ящыщ. Апхуэдэу абы и уэрэд жыӏэкӏэр игу ирихьу щыта Урысейм и щӏыхь зиӏэ артист, щӏыхь зиӏэ артисткэ Шэрий Иринэ. Иринэ абы жиӏэ уэрэдхэм едаӏуэу, а уэрэд макъамэри абы мызэ-мытӏэу щыжиӏащ абы хэту. Итӏанэ, ауэрэ кӏуэуэрэ, и анэр сымаджэ хъуащ Дыгъужь Хьусеным. Абы дэӏэпыкъун хуейти, игъэзэжри, колхозым лажьэу, цӏыхухэр ауэдэу игъэгуфӏэу, самодеятельностым хэту, колхозым жэмышу лажьэурэ-щэ, фӏыуэ зэрылажьэм щхьэкӏэ-щэ, мо щӏалэм машинэ-щэ къищэхуну хуит ящӏауэ щыта. Машинэ цӏыкӏу а зэманым хуит уащӏыну гугъут. Модэ ди губгъуэшхуэм, модэ ди губгъуэшхуэм, трактор макъ къыщоӏур Фэтӏимэт. Пщащэ макъ зэхэсхым, уэра сэ къысфӏэщӏу, щхьэ сыкъэбгъэна Фэтӏимэт. Модэ ди школышхуэр, модэ ди школышхуэр, нуру къызэщӏонэр Фэтӏимэт. Уэ уи нэкӏущхьитӏыр нуру зэщӏэнауэ уджым дыздыхэтщ Фэтӏимэт. Гухэлъ уэрэдхэм ди гъащӏэм увыпӏэшхуэ щаубыд. Пасэ зэманым ятхами, нэхъ иужьыӏуэкӏэ яусами, дапщэ хъурэ ахэр? Иджыпсту дызытепсэлъыхьыну уэрэдыр дунейм къызэрытехьэрэ илъэс щэ ныкъуэм нэблэгъащ. Зи гугъу сщӏыр Къуныжь Хьэждал игъэзащӏэу щыта Си дахэкӏей жыхуиӏэ уэрэдыращ. Уджыр къыбогъажьэ, сигу и щэху къозгъащӏэу, нэр зыхуэзгъэплъыз си дахэкӏей. Жэщыр хэкӏуэтами, мазэр хэкӏуэдакъым, вагъуэ нитӏкӏэ уэ зэ къыдэплъей. Мы сӏыгъ тхылъ цӏыкӏум зэритымкӏэ ар зытхар Бещтокъуэ Хьэбасрэ Дыгъужь Хъусенрэщ. Уэрэдыр дунейм къызэрытехьам и хъыбар къэтщӏэну дыщежьам къыджаӏахэм фыдогъэдаӏуэ. Уэрэд къэс къежьапӏэ иӏэщ. Мы сэ зэрыстхыжауэ щытаращ иджыпсту сызэуар иджы, си дахэкӏей. Къапщтэу щытмэ, мы уэрэдым мыхуэдэу купщӏэшхуэ кӏуэцӏылъкъым. Купщӏэшхуэ кӏуэцӏылъкъым къизгъэкӏыр уэрэдым къэгъэшыпӏэ и куэдымэ щэ, къэгъэшыпӏэ. Ара уэрэдыр уэрэд зыщӏыр. Мыр ахуэдэу щыткъым. Ауэ цӏыху уэрэдыр, уэрэдыпкъ жыхуэтӏэр нэхъ инышхуэу, зиузэщӏауэ щымытым цӏыхум нэхъ къащтэ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, уэрэд шэщӏар ящыгъупщэжащ. Иджыпстурей уэрэдхэм щыӏэр сыт? Псоми укъыдэфэн хуей ди жагъуэ зэрыхъунщи. Нтӏэ дауэ хъуауэ пӏэрэ мы уэрэдыр, си дахэкӏей? Си дахэкӏейуэ щытауэ пӏэрэ, хьэмэрэ? Еуэщ аби, зы щӏалэ цӏыкӏут. Минрэ щибгъурэ хыщӏрэ тӏу гъэр екӏуэкӏт. ӏейуэ зыкъыпезгъэхыу сызыдэгушыӏэ хъыджэбзыр къуажэм кӏуэжауэ къокӏуэж. Уэ, Хьэӏупэ, жиӏащ, мыбы уэрэд гуэр зыхэсхащ. Уигу ирихьыну пӏэрэ, жери, пщӏэжрэ, зы едзыгъуэ сигу изубыдащ, жиӏа. Сыт хуэдэ и цӏэр? Фатӏимэ, жери, хэтщ, жиӏа. Иӏэт, жиӏат сэри. Нтӏэ, занщӏэу сэри сигу изубыда макъамэ. Арати, псалъэр и гъусэтэкъым а зы едзыгъуэм фӏэкӏ. Дауэ щыт? Иджы а зэман дыдэм ирихьэлӏэу Бещтокъуэ Хьэбас Советский армэр игъэунэнурэ Саратов лъэныкъуэкӏэ Дзэм яшауэ щыӏэти, Хьэбас письмо хузотх. Уа, Хьэбас, мыхуэдэу макъамэ гуэр къысхуэхьащи, мис мы сэ ныпхуэстх псалъэр, къупхъэрщэ, мыбы игъэзэгъауэ псалъэхэр схуэтх жысӏэри. Иджы а Хьэбас и ӏэрытх къигъэхьари тхылъ гуэрым дэлъу схъумауэ сиӏэщ сэ. Арати, Хьэбас фӏищар дахэкӏейщ. Уэрэдым фӏащари нэгъуэщӏым, Хьэбасщ, си дахэкӏей фӏищати, еуэри уэрэдыр зыми жиӏэу зэхэсхкъым нэгъуэщӏым. Пшынэкӏи еуэу зэхэсхакъым, зыми жаӏэу зэхэсхакъым. Ауэ уэрэдыр нтӏэ дамэ къытокӏэ. Еуэри радиом мыр япэ дыдэ жызыӏар Бэрэгъун Владимирщ, сэ пианинэкӏэ сежьууэ. Радиом дыщӏэсу Къуныжь Хьэждал къызбгъэдохьэ. Уа, Джэбрэӏил, жиӏэ, иджысту фызэуэ уэрэдыр мыра? Кхъыӏэ жызгъэӏэ, жиӏэ. Кхъыӏэ жыӏэ. Нтӏэ, консерваториер япэ курсыр къэзухри сыкъэкӏуэжауэ арат. Нтӏэ, А уэрэдыр Нэфлъашэ Махьмуд сӏихщ, уэрэд куэри абы тетщ, мыхуэдэу тетщ. Макъамэр народнэщ, народнэ жыпӏэм цӏыхубэм къахэкӏащ. Зытхыжар Хьэӏупэ Джэбрэӏил жери тхылъым ихуауэ щыӏэщ. Абы сэ си ягъэ хэлъкъым. Арати, Хьэждал Пщыхьэщӏэ Мухьэжыр пшынэ еуэу. Мандолинэ еуар Къэрэгъул Барэсбийрэ Пщынокъуэ Бетӏалрэ сщӏэкъым, тӏомпӏырэ, тӏомпӏырэ бэрэбан жыхуаӏэрат. И гъусэу ятхри уэрэдыр лъэта, си дахэкӏейр. Къызыхэкӏари ящӏэкъым, сэ консерваторэм сыкӏуэри сеуэри сежьэжащ. Иджы уэрэдыр сэ си макъамэу къата, мызэ-мытӏэу къатагъэн. Итӏанэ апхуэдэу сыкъы уэрэдри зэӏэпах хъуауэ, си дахэкӏ псалъэр дахэщ-тӏэ абы. Псалъэр нэхъ дахэ макъамэм нэхърэ. Ныджы а уэрэдым сэ хэслъхьар, къэгъэшыпӏэр зэсхъуэкӏащ, ауэ уэрэдым и къежьапӏэ дыдэ зэрыщытар сэр фӏэкӏ зыми ищӏэжкъым. Мыр мыбырэ. Мыбы еплъ иджы. Ар зыкъым. Абы ритмым ехъуэжри макъамэ нэгъуэщӏ зыгуэр ещӏ, къыбгурыӏуэ. Арати, Сыт ари, мес, хъарзынэкъэ, цӏыхум жаӏэт. Итӏанэ радиом сыщӏыхьауэ Сэчрэч Хьэсэн дей сыкӏуауэ Бжэныкӏэ Мухьэб къызбгъэдохьэ. Журналист. Иджы ар апхуэдэу музыкальный теоретикышхуэ, музыковеду сэ сщӏэ. Уа, Джэбрэӏил, мы уэрэдыр уэ птха, жиӏэ, уэлэхьи сымытхын. Нтӏэ, уэ птхауэ къат, уэ абы сэ си ӏуэху хэмылъ сэ. Абы си ӏуэху къатым, ауэ мыр зытхар-тӏэ сэ сощӏэ. Дауэ зэрыпщӏэр? Ар щӏэзыцӏэр уэрэд нэгъуэщӏми сэ зэсхьэлӏэнкӏэ ӏэмал иӏэм. Сэ зызухиижураӏым, а уэрэдыр Бещтокъуэ Хьэбасрэ а цӏыхубзым симыгъэтхыжу щытам зыми ямыщӏэу кӏуэдыжынкӏи хъунут. Иджы дауэ уэрэдыр къызэрыжьэнкӏэ хъунур? Цӏыхубэ уэрэд жыдоӏэ. Ар цӏыхубэр зыхэтӏысхьэу, ефэ-ешхэу зыхэсу ежьджэгуу яускъым. Абы зы къежьапӏэ гуэр иӏэщ. Зыгуэрым ар Гъыбзэм къыхо, гъыбзэ еусри къыхокӏ, е гуфӏэгъуэм къыхокӏ, е ауэ зыдэкӏуэм ӏэщыхъуэм зыдэщысым макъамэ гуэр жеӏэ. Ахуэдурэ дунейм къытохьэ. Мылӏэжын щыӏэкъым, ауэ цӏыхум итхар дунейм къытонэ. Ахуэдэ уэрэд куэд диӏэщ. Мы уэрэдри Хьэждал и гъэпсыкӏэ жыӏэкӏэр академическэ жыхуаӏэ, народнэ, цӏыхубэм я жыӏэкӏэм ещхьу, моуэ макъыр Хуэцӏыу-цӏыу жиӏэт, ауэ къабзэу жиӏэт Хьэждал. Ауэ Хьэждал жиӏэщ уэрэдри, мис иджы уэрэдыр куэд щӏауэ къэтыжкъым, уэрэдми теуэгъуэ иӏэщ, зэман иӏэщ, яжьдохуж. Иджысту-тӏэ сыт дэ уэрэд жытӏэр? Дзапэ уэрэд адыгэм диӏэжкъым, ар сигу къоуэ, щӏыдимыӏэжыр. Уегупсысыпэм къысхуэвгъэгъу нобэ къызэдаӏуэхэм, адыгэр лъакъуэкӏэ гупсысу, щхьэкӏэ къафэу щытауэ щыту апхуэдэу пӏэрэ? Уэрэдыр щхьэщ къыщежьэр, лъакъуэкъым. Иджы зэрылъэпкъыу къофэ, хъарзынэщ къафэми джэгуми хъарзынэщ. Уэрэдыр уэрэдын хуейщ, къафэр къафэщ. Мис ара, зыхъумэн зыгуэр щыӏэн хуей. Нобэ мис мы уэрэдыр зыусауэ абы теухуауэ зыгуэр фиӏэмэ фӏы дыдэ, сэ зыри хэсщӏыкӏкъым. Дэнэ къуажэми сщӏэкъым, сытми, ауэ езыр псэужмэ, Тхьэм иузэщӏ, уэрэдым дэ дэӏэпыкъуэгъу дыхуэхъури, дунейм къытенауэращи, дунейм зыгуэр цӏыху адыгэ уэрэд зыфӏэфӏ щыӏэху, а уэрэди псэун си гугъэ, сыт щхьэ жыпӏэм, нетӏэ сэ жысӏащ, и гъэпсыкӏэкӏэ апхуэдэу дахащэу щымытми-щэ, цӏыхум уже я я ӏупэм къытенащ. Къэбэрдей-Балъкъэр радиом и лэжьакӏуэ, журналист Бжэнкӏэ Мухьэб нэтын дгъэхьэзырыр зытеухуар къыщищӏэм хуабжьу къыддэӏэпыкъуащ. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, Мухьэбрэ Дыгъужь Хъусенрэ куэд щӏауэ зэныбжьэгъущ. Лъэрытету, и быным я быныжхэм я гъусэу Хъусен Къамлыкъуэ къуажэм зэрыщыпсэур къыщытщӏэм дыхуеблэгъащ икӏи къыджиӏахэм фыдогъэдаӏуэ. Хъусен, нобэ зи гугъу тщӏыр Си дахэкӏей жыхуиӏэ уэ птхауэ щыта уэрэдыращ. Дауэ къежьа хъуат, мис абы и хъыбар уэзгъэщӏынут? Ар къызэрежьаращ, губгъуэм сылажьэу ситу си щхьэм къихьа а макъамэр. А макъамэр зыщызгъэгъупщэнкӏэ ӏэмал имыӏэу нэрыгъыу субыда. Субыдри, сыт хуэдэу сымыщӏмэ, а хъыджэбзыр Фатӏимэтыр абы хэзгъэхьэн хуей хъуа. Псалъэхэр стха. Арати, дунейм къызэрытехьара, нетӏэ зэрыжысӏам ещхьу, Дом культурэ Дзэлыкъуэ къуажэ абыхэм выступать щысщӏащ. Итӏанэ, мис а Сэрмакъ струнный оркестрым срагъусэуэ Курзалым выступать щысщӏащ. Ари микрофоным семыкӏуэлӏащэу народыр къызэрыӏэтщ абыми, мыткӏэ къэкӏуатэ, мыткӏэ къэкӏуатэ, жари япхъуэта уэрэдыр. Хъуну щытмэ, иджыпсту къыджеӏэт а уэрэдыр къызэрежьауэ щытар. Къызэрежьауэ щытар. Модэ ди губгъуэшхуэм, модэ ди губгъуэшхуэм, трактор макъ къыщоӏур Фатӏимэт. Пщащэ макъ зэхэсхым, уэра сэ къысфӏэщӏу, щхьэ сыкъэбгъэна Фатӏимэт. Пщащэ макъ зэхэсхым, уэра сэ къысфӏэщӏу, щхьэ сыкъэбгъэна Фатӏимэт. Езы Фатӏимэтым зэхихат а уэрэдыр дауэ къыщыхъуауэ Зэхахат щыта? псоми, ар яшат. Укъигъэнащ. Сыкъигъэна. Кабардинкэм срагъэблагъэщ абы щыгъуэ зэгуэту щытращ уэрэдымрэ къафэмрэ. Абы сыщыӏа. Апхуэдэурэ екӏуэкӏа уэрэдыр япхъуэтащ, къуажэхэм щыжаӏэу, губгъуэхэм щыжаӏэу, сэри ар жаӏэхукӏэ си гур хэхъуэу. Почтэм щӏэс цӏыхубзыр къызоджэ. Мыдэ къакӏуэ, Хъусен, жери. Сыт ар? Ахъшэ къыпхуэкӏуа. Дапщэ? Триста рублей. Триста рублейр абы щыгъуэ ахъшэшхуэт. ӏейуэ сыщыгуфӏыкӏащ ахъшэм. Уэрэдым щхьэкӏэ. Уэрэдым щхьэкӏэ. Макъамэ къуэдейм щхьэкӏэ. Джэбрэӏилрэ Хьэбасрэ псалъэри макъамэри тӏэкӏу зрахъуэкӏыжын хуей хъуащ. Къагъэщӏэрэщӏэжри ятхауэ Нтӏэ, цӏыхубэм я деж я деж къахьэсащ. къахьэсащ. Ар уи жагъуэ хъуакъэ? Хъуакъым, зыцкӏикӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ талант сиӏэ щхьэкӏэ сызэриӏэр макъамэр. Макъамэр гъуэгум сызытетым къэзгупсысынущ, ауэ псалъэр щӏагъуэкъым. Псалъэ дахэ щӏилъхьэжащ. Псалъэ дахэ щӏилъхьэжащ, фӏыуэ ятхыжа. Хышхуэ лъагъуныгъэр къаукъубеяуэ, си гум кхъуафэжьейуэ кърехуэкӏ. Дуней сызытетыр схуимыгъэбэяуэу, уэ сызэрыпщыщӏэр къызеӏуэкӏ. Берычэт бесын, фӏыщӏэшхуи яхузощӏ, я творчествэм хагъахъуэу, я макъамэм хагъахъуэу, я псалъэ дахэхэм хагъахъуэу дунейм куэдрэ Алыхьым тригъэтхэ. Мис а уэрэд Си дахэкӏейр зэхъуэкӏыжауэ Къуныжь Хьэждал игъэзащӏэу щызэхэпхам дауэ къыпщыхъуат, Хъусен? Икъукӏэ си гуапэ хъуащ. Дахащэу игъэзэщӏащ, икъукӏэ щӏалэжь хъарзынэу си уэрэдыр игъэзэщӏащи, абы икӏ ахърэт нэхур Алыхьым кърит, дунейм тетыжкъым. Икъукӏэ сыхуэрэзащ, Азалыхьыр арэзы къыхухъу, жэнэтыр Алыхьым хуищӏ. Мы нэтынымкӏэ жытӏэну дызыхуейри мураду зыхуэдгъэувыжри зыщ. Щӏэблэ къытщӏэхъуэр ди блэкӏам фӏыуэ щыгъуазэу къэгъэхъунырщ. Зи лъэпкъ хуэлэжьэфынури, ар фӏыуэ зылъагъуфынури и блэкӏам щыгъуазэ цӏыхуращ. Уэрэдым и хъыбар къыщытщӏакӏэ, иджы зэгъусэу девгъэдаӏуэ псори абы. Уэджыр къыбогъажьэ, сигу и щэху къозгъащӏэу, нэр зыхуэзгъэплъыз си дахэкӏей. Жэщыр хэкӏуэтами, мазэр хэкӏуэдакъым, вагъуэ нитӏкӏэ уэ зэ къыдэплъей. Пшынэ ӏэпэр лъаӏуэу, пшынэ гъуагъуэр щатэу, уи ӏэм хуэжыӏэщӏэу къыдолъей. Си нэм укъыдэкӏуэу, сигу и псор къэпщӏатэм, си псэр псэхужынт дахэкӏей. Хышхуэ лъагъуныгъэр къэукъубияуэ, си гур кхъуафэжьейуэ кърекӏуэкӏ. Дуней сызытетыр схуэмыгъэбэяуэ, уэ сызэрыпщыщӏэр къызеӏуэкӏ. Уэджыр уогъэкӏащхъэ, си гур зи гъэр пщащэр, къыпхуэзэш плӏанэпэм уогъэзэж. Уи ӏэр соутӏыпщыжыр, соплъми умыжыжьэт, ауэ шэчыгъуейуэ согъэзэш. Уи ӏэр соутӏыпщыжыр, соплъми умыжыжьэт, ауэ шэчыгъуейуэ согъэзэш. Зы уэрэдым и хъыбарщ иджыпсту зи гугъу тщӏар. Уэрэдым и къежьэкӏари, ар дунейм къызэрытехьари жызыӏэфынур абы фӏыуэ щыгъуазэ цӏыхурщ. Апхуэдэхэращ дэри зи гупсысэ къыдэзыхьэлӏэхэр. Иджыпстукӏэ аращ фӏыкӏэ дызэхузэ. Модэ ди губгъуэшхуэм, модэ ди губгъуэшхуэм, трактор макъ къыщоӏур Фэтӏимэт. Пщащэ макъ зэхэсхым, уэра сэ къысфӏэщӏу, щхьэ сыкъэбгъэна Фэтӏимэт. Модэ ди школышхуэр, модэ ди школышхуэр, нуру къызэщӏонэр Фэтӏимэт. Уэ уи нэкӏущхьитӏыр нуру зэщӏэнауэ, уджым дыздыхэтщ Фэтӏимэт.